Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore semuanya. Jumpa lagi dengan Aye Jali. Nah, di sini Aye mau lagi-lagi mau ngaji nih. Tapi sebelum ngaji kita doa bareng yuk. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin amin ya robbal alamin. Sekarang kita ngaji huruf ain. Nah, ini yang gemuk nih huruf ain. Tapi karena dia ada fathahnya disebut dengan a. Ditekan a kayak orang ngeden a gitu. Nah, sekarang lanjutannya kita ngaji huruf zo. A, a. Zo, bedain. A, a. A, a. Ta, a. Ro. Ta, a, ro. Ba, ba, a, to. Ba, a, to. Lanjut di bawahnya so, a, za. So, a, za. So, a, do. So, a, do. Sampingnya da, ha, zo. Da, ha, zo. Di bawahnya ba, a, tha. Ba, a, tha. Sa, a, zo. Sa, a, zo. Lanjut. Sya, to, a. Sya, to, a. Bawahnya ja, kha, za. Ja, kha, za. Oke. Do, a, sya. Do, a, sya. Za, a, do. Za, a, do. Oke, kita lanjut ke bawahnya. A, ja, zo. A, ja, zo. Da, to, do. Da, to, do. To, a, to. To, a, to. Oke. A, ba, ta, sa, ja, ha, kho, da, za, ro, za, sa, sya, so, do, to, zo, a. Oke, kelar juga kita ngajinya. Alhamdulillahirabbil alamin, kelar juga kita ngajinya. Nah, buat teman-teman yang udah ngaji, jangan lupa diamalin ilmunya biar ilmunya bermanfaat dan mudah-mudahan bisa bernilai ibadah. Nah, cukup sekian dari Aye Jali Ondel-Ondel Merah yang paling kece. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.